Ils 5 da zercladur, Sogn Bonifazi, uestg e marter. Sogn Bonifazi, uestg e marter, vegn era numnaus gl'apiestel dalla tiara tudestga. Naschius fuva el entuorn igl onn 680 en l'Engaltiara. Gia da buob deva el enzennas da daventar in schuldau da Cristus e perquei lai siu bab studegiar Bonifazi en differentas claustras. El ei lu daventaus sacerdot e predicatur. Papa Gregori il secund ha lu dau ad el l'autoritad da missiunar. Sia missiun apostolica entscheiva el en la Germania. El spazi da treis onns ha Bonifazi cun predegar, instruir e far miraclas semnau dapertut la cardientscha da Cristus. Per buca stuer surprender igl uestgiu da Utrecht eis el discusamein turnaus en Germania. Cun grond success ha il sogn convertiu e battegiau a Friesland ed a Hessen grond pievel, baghegiau claustras e baselgias. Il diember carscheva taluisa che sogn Bonifazi ha clamau ord l'Engaltiara paders e muniessas per proveder las claustras cun buns pasturs. Tut quei ha plaschiu al papa schi bein, ch'el ha clamau il sogn predicatur a Roma e consecrau el uestg per ch'el hagi aunc da pli gronda autoritad en sias missiuns apostolicas. Puspei turnaus en Germania, administrava el sco uestg ils sogns sacraments, cresmava e fortificava ils giuvens carstgauns da survir a Diu. La cardientscha catolica flureva ussa cun buns pasturs a Hessen, Sachsen, Turingia ed auters loghens. Sogn Bonifazi ha benediu e consecrau uestgs per quels uestgius ed era trais per la Baviera. Era en Frontscha ha sogn Bonifazi schau terlischar sia sontga ductrina e schizun intronisau Pidinus retg dalla Frontscha. Quei combat aschi aviert encunter vezis e heresias ha custau al sogn uestg bia stenta e suffragi. El untgeva nagliu, pertgei el leva mo ch'el porti fretg en la vegna dil Segner. Papa Zacharias ha lu ordinau Bonifazi arzuest da Mainz. Cura ch'el ha entelgiu ch'ils da Friesland seigien puspei curdai en lur errurs pagaunas, ha el cun lubientscha dil papa tschentau a Mainz Lulus sco uestg en siu stagl. Bonifazi pren cun el igl uestg da Utrecht, treis augsegners, treis diacons e quater paders e serenda puspei a Friesland. Biars mellis habitonts han els saviu gudignar anavos tier la cardientscha catolica. Per saver cresmar tot quels che fuvan gia pli baul stai battegiai, ha el schau seradunar tots sin Tschuncheismas en la gronda planira da Dokkum en Hollandia. Entras quei ein ils sacerdots herets vegni vilai ed han instigau enzacons nuncartents da mazzar Bonifazi e ses cumpogns. Gest las uras ch'els vulevan cresmar, ei quella canaglia dai neutier cun spadas e mazzacrau tots missionaris ed aunc 40 cristifideivels, ils tschun da zercladur digl onn 751. Aschia ha Bonifazi terminau sia veta apostolica suenter 71 onns. Siu tgierp ei staus satraus ad Utrecht, lu translocaus a Mainz e pli tard ein las reliquias vegnidas tschentadas en sia claustra preferida a Fulda.